miks ta nii põhja tõmbab kohe? No lõhkuma läks, noh. Kas mingi piusti või mingi asi kinni? Las ta hetke natukene kuradi maru kuradi kõrgele läks pöörd. Mõtleb järgi. Mis see sidur teeb siis? No praegust võtab mees. Aha. Ma annan talle tuuri. Tal on pidur peal, talle pidurit maha lastud. Ma arvan küll seda pidurit kinni eest. Ega sul pidurit vaja, sul on gaasi vaja. Mis on pidurit ja saame gaasi tuleb? Gaasi. Siit võid anda nii palju, kus tahad, mis neid mõjub. Tema mureb see pidur. Iste töötab. Kuule, saada mõned kõik või klapid. Tungidega tagasi ots üles tõsta nii palju, et saad juurde alla minna ja siis katsuda kuradi kas või läbi lõigata narres selle kuradi relakaga, akurelakat oleks vaja. Akurelak.